Odinni je ei bhikkhugunore hongotte hoyekjon bhikkhu sromonore. Te mui do ei je tomare do tumi do dayoge hoi no paro siyen ejo, mui sijjo mondoli idu hoyo. Agendi mottun sot dhormo rokka guribatte Bonobhante jekke ekkan hoda hoye. Te siyen je mottun mui hoyonge hodagan, mui hoinei bhante uttoran di. Gobir id oye, umusse gore, karonne gudomo bidire bijon di jidongor. Bijonno boiye de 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 pit kacchoi duo, attingani tani duo. Seni gotte gotte bhantere hongotte, "Accha bhante, ekkan hoda prarthona gorong." "Hi?" "Mui hongotte Upogutto bhante dagi icche je jeda agon. Ek, Buddhor je jatte Buddhor dhatu, je no prohar, no polla habor bije dinedi, indi 250 at, indi 250 at, indi 250 at sona pat bije dinedi, soranga sondon, se haborano madiyanot sona bijedi, haborano ugure sona pat, sona pado ugure sondon gaj. Te se ugure Buddhore dhoine je dawoi gojjon. Se jatte dhatugoni atto polla habor puri jeye, ek polla habor puri no jai, jot dhatugoni bekkani roi. Kaje se dhatugoni hudu age? Bhantettun pijor gojjo. Hotte sini Tusito sorgot agegoi. Honna nejelo? Debogone nejeyon. Sei dhatugoni idu ani para jai kina? He, anibar upai age. Ek, te aro holungi, Upogutto bhante dagi do je ek songho somudro tole tara agon. Nirod somapotti dennoi tara agon. Nirod somapotti dennoi jekke agon, Upogutto bhante dagi ami debonge no debong bhante. Ei monik srosokkoi dege para guri debonge no debong. He, sombhob seno holo bhante. Te bhante, Upogutto bhante dagire hibabe ana jai? Iyo, hor anyuri angulo degeye, iyo, suni thakko. Sokkun dole ren jalo suni thakko. Bijoj goribe do. Bhante tore bijoj gorong hine ecchonge dong. Mui iyan janibar sang. Hono jone hijon no goron hor mo sijjo mondoli e hodagan. Hono jone hijon no goron hoide Bono bhante bhokto dayoge. Tui hoide hijor goille ho. Te hotte 100 hoide orohot lagibo. Grihi otoba probijjadhari. Karon grihi obosta de orohot ole moro. Grihi oine orohot oine jokhon non probijja dibo, ek hoda orohot 100 lagibo. Ek. Srotapotti margo phol hompokke pai para. Atto jon lagibo. Ei sekke record ar no elo, record guri no parong. Atto jon lagibo, sigun grihi. Nari jati otoba purush jati. Tara otto sil loba, bekkune duk dara juri hini, tarare seba pujo dole dale guribe, dayoge dokko dayok lagibo. 100 bhikkhu odhittan guribe. Dol guri ikko hoide jaga sajeba. Saje ne saje, Upogutto bhante dagire hoide ason hoide bijei dibe, banei dibe. Ei to uttan guribe, so guribo, pani deba. Ene pani noi, hon manje debakke pani. Pani huju guri suge je Upogutto bhante dagi boi boi agon diba. 100 orohot. Ei sittun dhori mor 100 orohot obatte mor bari dai. Ek. Tai ditiye, Buddhor dhatuguni ami kibabe debong? Edu pebong. Protirup dai lagibo. Protirup dai lagibo. Se protirup dejor moddhe jibe hoide Buddho dhatu ebo, se gate sogi thebode ibe hompokke hoide disi joggota lagibo. Disi joggota lagibo. Accha. Kibabe ana jai bhante? Protirup dej, bhikkhu lagibe susil, dayok lagibe susil. Bhikkhu mukto odok otoba no odok. Grihi mile morot hotte sejjon hoite 12 jon hoite srotapotti margo phol lagibo. Birat guri ekkan ghor tuli dibe ar, Buddho dhatur age pare para. Eto unnoto, hajar koti tenga. Ei otto sile une tara 15 din tara hoito odhittan guribe. Omuk bare Buddho dhatu ejo. Sonaloi banei diye dhatubo. Ei din madan purebo, dhatugun bori thebo. Se mondirbo. Ei, senotte te mui seni jekke sunilung. Ar songsarot mo poran no juroi, ek sodorot kene buo jai. Bonobhante age, aro 99 jon oi paile do bhalo. Ei sekke mor olode sekke mure mure porogaccho mor buddhi, bondhu bandhob thogana tarot jeye. Ei hosto hodolla gotte gotte Sadhurokkhit Bhantere bodelo, Priyanandore bodelo, te Indroguttore bodelo. Indrogutto jomo jugo de ecche do oye bejara, hotat guri ekkena bekkong gurine guri, ekjone bekkong gurine tare uju guri hodo gele, ei Medinipurottun deyede Suman Jyoti, Saudama 1 lakh tenga deinei de. Deyede. Ei je Suman Jyoti olode Indrogutto dol gurinei sriti loi age. Jomo jugo hujumedi ekka botole. Nondopal Mostobir loi dijone tara sindi jadon. Podgat sadon noi sombhoboto. Sadegoi Indrogutto songkromon gotte bujun Indroguttore langda gocche de. Hona Suman Jyoti. Ei jot Indroguttor bitorko udi jiyegoi. Ene ene ar sriti ani no pare. Indrogutto iyeni noi jarot je. Hoite bani mui Binoy Singh, mui ei Binoy Singh ekke hojje bejalot bejara. Ekkore bejalot hojje ikkini. Te senollai hub hosto dage itte bejara, bejara. Mo hoda judi suni do, jaro bidire jedo jebabe nibir gurinei Buddho dhormoan gobesona gore, jebabe boiyun ekkan bujibar chesta gore, Bonobhante hoda ba mui jiyan tare sikke duo, adorsho bidire, seni emon dole dale achoron gore, palon gore. Jaro bidire judi jedo, Indrogutto sugi te paillo. Senotte mukto ok no ok, jaro bidire jeinei je judi sil somadhi progga sikke golle, susikkito judi oi palle, adhyattmik bhabe no palle, loukik bhabe judi susikkito oi pare, tara ei somosto golo dukko nile tara manosik duk bhog no goron. Hoito lokki guri than, ei bejara, eto hosto gurinei, e hub hosto dage. Te senotte, ei se hoite selo nei, gom ham guriye nei. Te mor ekkan hoda olode, maramari guriye. Jidukko songsarot jonmo on mile morot neng mogoye agon, maramari guriye. Bekkani agon. 31 lok bhumir guribar te kormogun guriye. 100 hodo baite chesta guriye 10,000 manuj nei. Ikke judi 8, 9 MA BA, 10,000 tenga tor sagori dibong hole, ikkini hoi hudu manuj pebo. Bana Bangladesh-ot hiya 10,000 tenga sagori judi dile, 18 koti judi manuj tan, 13 koti manuj pebo. Sagori gori, bekkune ba sagori gora. Tahole 10,000 bhikkhu, nari purush 10,000 hitte chesta gori para no jai, mor ekkan dukko ejede. 10,000-e judi gori palle, borbad je jai, 100 orohot oi palle do satto. Ei iyeni olode mor dukko bisoy. Mottun gom udede ei line-e, onyo line-e gom no udi. Torka torki, ei je goba gobi, te mui je hodani hong seni. Onek manje harap degonne hide gobe mone, mui gobe no hong, mui do uju uda hong.